Da qua, da come si apre. Partenza da qua. Bella? Figa! Bellissima. Dai, però mi...